أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. ومن السنة. Иштта ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатах ду, хьужрану ахьлил бидӀа. БидӀат ахьлана, тӀаккха уьш битар а, царна гена бовлар а. Ва мубаянатухум, царех дӀакъастар а, ва таркул джидал вал хусумат, цаьрца къийсабалар, девзаш дахар дитар а, фи дин, динехь. Иштта ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатах ду, ва таркун назар фи кутубил мубтадиӀа, мубтадиӀаши, цара яздина и шайн бидӀат хаза деш а, и бидӀат дуьйцуш а, яздина долу жайнаш чу хьежар а, дитар а, вал исгъа ила каламихим, иштта оцу мубтадиӀаши къамеле ладегӀар а дита деза. Ва куллу мухьдасатин фи ддин, хӀора хӀокху динехь керла юкъадаьккхина долуш долу хӀума, тӀаккха шен шариӀат бух тӀехь доцуш, бидӀатун, иза бидӀат лоруш ду. Оцуьнца шархь доьшур ду вай. Аль-хьажран бохуш дерг а, тӀаккха масдар хьажара бохучун масдар ду. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, тарк боху, дитар боху маьӀна ду цуьнан. Дитина боху маьӀна ду цуьнан. Вал мурад кхузахь лууш дерг а, тӀаккха би хьажрани ахьлил бидӀа, бидӀат ахьло. Уьш битар бохуш дерг, царех генавалар а, уьш безар дитар а, цаьрца доттагӀалла лелор дитар а, цаьрга салам далар дитар а, царна лерчаш лелор дитар а, тӀаккха и санна долу хӀумаш цаьрца царна юкъаметтиг дӀахадор бохург ду. Иза ваджиб ду иза. Ликъавлихи таӀала, Дала аьлла дела, ла таджиду, хьуна карор бац, къавман, нах, юъминуна биллахи вал йовмил ахири, Делах тешаш, къематдийнах тешаш болу нах карор бац хьуна, юваддуна, шайна безаш, ман хьадда Аллаха ва расулаху, Аллахна а, элчана а хилпалонаш лелош болуш болу нах. ТӀаккха керист нах къаьсттина хьалха бу, аято чулоцуш. Цул тӀаьхьа Аллахна а, элчана а бӀостанехьа хӀуманаш лелош, хилпалонаш лелош болу нах а оцу декъа боьлхуш бу. Ва лианна набий саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар волун дела, хьажара КаӀб ибн Малик, Малик кӀант ша витина, цуьнга салам ца луш, къамел ца деш а, ва сахьибайхи, цуьнан ши накъост а, Маликца хилла волу, КаӀбица хилла волу Малик кӀант а. Хьина тахаллафу Ӏан гӀазвати Табук, Табук гӀазотах уьш тӀаьхьататбеллачу хенахь, уьш цига ца баханчу хенахь. Лакин хӀетте а, ин кана фи мужаласатихим маслахьа, оцу бидӀат лелочу нахаца охьахаарехь маслахьат делахь, ли табйинил хьакъ лахум, бакъдерг царна билгалдарна дуьхьа, и билгалдарца а, ва тахьзирихим минал бидӀати, бидӀатах уьш царна ларло алар цаьрга дӀаала а. Фала баъса бизалика, оцу Ӏалашонца, цаьрца охьахаарца, вистхиларца хӀума дац. Ва руббама якуну залика матлубан, цкъа-цкъа иза шариӀато шега безам бахийтина, лехна долчу гӀуллакхашах хила тарло, ликъавлихи таӀала, Дала аьлла дела: «УдӀу ила сабили раббика бил хьикмати вал мавӀизатил хьасана». Ахь кхайкха Делан дине, тӀаккха хьикматца а, хьекъалца а, хаза хила болу хьехамца а. «Ва джадилхум биллати хия ахьсан». Хазачуьнца царна, тӀаккха цаьрца царна къовса а ло хьо. Ва хаза къад якуну бил мужаласа, иза охьахаарца хила тарло, къамел дарца хила тарло, я кехат яздарца а, дӀасахь кехат дахьийтарца а хила тарло иза. ТӀаккха ва мин хьажри ахьлил бидӀа, бидӀат ахьло уьш битарах ду, таркун назар фи кутубихим, церан жайнаш чу хьежар дита деза. Хавфан минал фитнати биха, жайнаш бахьана долуш шена питана ца хилийта. ТӀаккха ав тарвижиха байна нас, я и нахана юкъахь цо юха даржа ца дан. Фал ибтиӀад Ӏан маватӀини далал ваджибун. Масалан, тилар меттигашах генавалар ваджиб ду. Ликъавлихи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамара аьлла дела, фи дажжали, дожале хьокъехь: «Ман самиӀа бихи фальянъа Ӏанху». Дожале яьлла аьлла хезча цхьанна, цунах гена волийла иза. Фа валлахи, бах цо, Делан чагӀо ю ша, инна ар-раджула, бакъволу къонах, ла яътихи, и дожале йолчуьнга вогӀур ву иза, ва хӀува яхьсабу аннаху муъминун, ша ийман долуш ву аьлла, ша хеташ а волуш, فيتبعه, и цунна тӀаьхьа водар ма ву. مما يبعث به من الشبهات, дожало цунна тӀаккха гучуйоху хан йолу и шубухӀаташ тӀаккха, и шекониг эгош долу хӀумаш бахьана долуш. رواه أبو داود дийцина. قال الألباني, аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, وإسناده صحيح, цуьнан санад сахьихь ю. لكن يأتي إن كان الغرض, тӀаккха Ӏалашо елахь, من النظر في كتبهم, оцу мубтадиӀашна жайнаш чу хьежарах, معرفة بدعتهم, церан бидӀат довла, للرد عليها, масалан, царна радд ян, цара хӀун боху а хаа, юха царна, церан къамел духтоха а, и дохо а, масалан, хьайн делилаш хьайн кечам бан а хьайн и делахь, فلا بأس بذلك, тӀаккха хӀумма а дац боху оцу чу хьажарца, делахь, لمن كان عنده من العقيدة الصحيحة ما يتحصن به, сахьихь йолуш йолу Ӏакъидат цхьаьна елахь, оцу бидӀашах а, тӀаккха галбевлла кхетамашха а иза ларвар волуш. وكان قادرا على الرد عليه, царна радд ян ницкъ болуш иза валахь, Ӏилма хила деза цуьнгахь. ТӀаккха тахана, масалан, цхьа бидӀа даржош цхьаъ валахь, цхьаболу нах хиларх терра, масалан, я Ӏарбий махкашкахь дешна хуьлу уьш, я Ӏарбий махкашкахь боцуш, масалан, кхечахь дешна хуьлу уьш, делахь, Ӏакъидат, масалан, галъелла хуьлу цу нехан. Масалан, я бидӀат шаьш лелош хуьлу уьш, я бидӀат тӀе нах кхойкхуш хуьлу уьш. Цхьацца гӀийла а, бух боцу а делилаш а эцциг дехьара-сехьара вовшах тухий, тӀаккха уьш хьакхуьйлуш, уьш дуьйцуш а. Ткъа тахана, масалан, и санна болчу нахана дуьхьал хӀуттуш волу стаг нахана хьалха, масалан, цара кегор воцуш, я цара, масалан, шайна хетарг тӀедоккхур доцуш кепара Ӏилма долуш а, масалан, оцу церан и бидӀаташ, оцу бидӀати церан и, масалан, церан бахаш и стен тӀера ду а, и шадерг гӀийла хилар а, и бух боцуш хилар а, и дохо ницкъ болуш хила веза. ХӀунда аьлча, لأن رد البدعة واجب, важиб духтохар важиб ду. И юха духтоха, вай хьалха ма-аллара, и духтоха, масалан, ша охьа волчун. ТӀаккха, وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. ТӀаккха шеца бен важиб кхочуш ца хуьлуш долу хӀума, иза а важиб ду. ТӀаккха иза, оцу церан жайнаш чу а хьаьжна, церан бидӀат довза а довза, юха цунна кечам бан, и долуш долу гӀуллакх ду иза. الجدال والخصام في الدين. ТӀаккха хӀокху динехь, масалан, къийсабаларш, девнаш дарш. Аль-джидал бохуш дерг хӀун ду? ТӀаккха аль-джидал ша масдар джадала бохуш долчу фиӀлана масдар ду иза. Валь-джадал бохуш дерг منازعة الخصم للتغلب عليه боху. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, довхочун царна къовсалар ду иза, цунна тӀехь толарна дуьхьа боху. وفي القاموس чохь аьлла ду: الجدل لدد. Джадал бохуш дерг ладад ду боху. Дов даккхар ду, тӀаккха къийсавалар ду, في الخصومة, девнехь. والخصام бохуш дерг المجادلة бохург ду. Къийсавалар бохуш дерг ду, فهما بمعنى واحد, цхьа маьӀна долуш ду кхин. Джидал бохург, хисам бохуш дерг цхьа маьӀна долуш ду. Делахь, وينقسم الخصام والجدال في الدين إلى قسمين, динехь къийсавалар шина декъе декъалуш ду. Хьалхара дакъа: أن يكون الغرض من ذلك إثبات الحق وإبطال الباطل. Ӏалашо къовсаваларх бакъо сацаян а, и гучуяккха а, харцо, йохо и дӀаяккха а делахь, وهذا مأمور به إما وجوبا أو استحبابا بحسب الحال. Иза Дала шеца амар дина хӀума, важиб долчу хьелахь, я суннат долчу хьелахь, хьоле хьаьжжина хир ду. ШолгӀаниг: أن يكون الغرض منه التعنيت. Цхьаммо оцу къийсаваларх цунах цунна лууш дерг хӀуьттаре елахь. أو الانتصار للنفس أو للباطل, масалан, шен дуьхьа, ша шена луург толо гӀерташ валахь, я харцо толо гӀерташ валахь, فهذا قبيح منهي عنه, иза ирча а ду, Дала нахьи дина а ду иза, لقوله تعالى, Дала аьлла дела: ما يجادل, къийса ма ца ло, في آيات الله, АллахӀан аяташкахь, إلا الذين كفروا, керстанал динарш бен. Сурат ГӀафир чохь 4-чу аятехь боху Дала Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу мубтадиӀаши, оцу бидӀат охӀлуни шайн билгалонаш ю. ТӀаккха уггарел хьалхарниг: أنهم يتصفون بغير الإسلام والسنة بما يحدثونه من البدع القولية والفعلية والعقيدية. Уьш хӀара бусалба дин доцуш, я пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, суннат доцуш, кхин белхаш царна сифаташ хуьлу церан, тӀаккха цара хӀокху динехь юкъадохуш долу бидӀаташ бахьана долуш, дешца бидӀат хуьлу иза, я белхаца бидӀат хуьлу, я Ӏакъидатехь бидӀат хуьлу. БидӀат кхаа декъе ду. Дешнашца бидӀат ду, белхашца бидӀат ду, Ӏакъидатехь бидӀат ду. ШолгӀаниг: أنهم يتعصبون لآرائهم. Цара шайна хетаршах тасалой, и доцург кхин къобал ца деш, оцунах тасалуш бу уьш. Бакъдергахь дӀааьлча, и билгалдича, оцу бакъонна тӀе боьрзуш бац уьш. Шайчунна тӀера ца бовлу уьш, шайна хетарг бен, цхьа а кхин хӀума нийса дац аьлла, хеташ хилла уьш. КхоалгӀаниг: أنهم يكرهون أئمة الإسلام والدين, хӀокху бусалба дин имамаш уьш ца беза цара. ХӀунда аьлча оцу имамаша шайн Ӏилманца оцеран тилар билгалйина дела, тӀаккха церан галбовлар билгалдина дела. Тахана вайна дукха хезаш ма-хиллара цхьайолу тобанашкара, масалан, хьабашиюнаш бохуш тобанаш ю, тоба ю-кх. ТӀаккха церан багара вайна ма-хаззара, цара кхуллуш йолу харц цӀе тахана ахьлу-сунна вал-джамаӀа болуш болчу нахана тӀе а, тӀаккха оцарех болчу имамашна тӀе а, тӀаккха иштта суфиюнаш бу бохуша, суфиюнашах уьш гена бу, хурафиюнаш бу. Оцу хурафиюнаша а, хӀокху ахьлу-сунна вал-джамаӀа болуш болу Ӏелам нахана тӀехь доцург дийцарх терра, كإمام ابن تيمية رحمه الله, Ибн Таймия хуьлу иза, Насруддин Албани хуьлу, Ибн Баз хуьлу, Дала къинхетам бойла царех. Тахана тӀаккха уьш дӀабевллачул тӀаьхьа, тахана хьаболу нах шайна ца хуурш дийца, царна тӀехь доцурш дийца а, тӀаккха гӀерташ цхьа бахьанаш лелош ду, цара Далла хьалха шаьш жоп лур ду кхана догӀуш къематдийнахь. ومن طوائفهم, иштта оцу мубтадиӀаши тобанаш хӀинца, мубтадиӀи тобанаш юьйцур ю вай. ТӀаккха уьш муьлш бу аьлча, уггарел хьалха рафида бу. Рафида, уьш равафидаш бу, уьш равафидаш хӀунда аьлча, царех аьлча, Зайд ибн Ӏали ибн Хьусайн ибн Ӏали, Ӏели кӀентан Хьусайн кӀант хилла, Ӏели бохуш. Ӏели кӀентан кӀант хилла Зайд. Цара цуьнга хаьттина Абу Бакрах, Ӏумарах хӀун эр дара ахь аьлла. Цо цара шиннах Дала къинхетам бойла аьлча, иза духа а тоьхна, цунах гена бевлира уьш. Царех рафидаташ олу, цара шайх шиӀаш аьлла. ХӀунда аьлча царна шаьш пайхамар цӀийнан охӀлун тӀехь бозу, уьш беза бохуш, и харц дов деш бу уьш. Харц дов олу, язӀумуна цара, тӀаккха харц дов ду цара. ТӀаккха иштта имаматехь церан хьакъ лоьхуш бу бохуш, иза а дуьйцу цара. ТӀаккха уьш ша оцу пайхамар цӀийнан охӀлонгахь барамал тӀехбевлла, и пайхамар цӀийнан охӀлунах боцурш, сахьабашах, АллахӀ реза хилийла царна массарна а, царна такфир до цара, я тафсикъ йо цара. Уьш ша тобанаш шайна юкъехь а бекъабелла бу, царех гӀулаташ бу, барамал тӀехбевлла ларш бу, Ӏела дера ву аьлла кхайкхам бинарш бу. Цул лахарнарш бу. وأول ما ظهرت بدعتهم في خلافة علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Уггарел хьалха оцу рафидашийн бидӀат Ӏела халиф волчу хенахь гучудаьлла ду, Ӏабдуллахь ибн Саба бохуш волчо Оцу Ӏелига АллахӀ реза хилийла цунна, хьо Дела ву аьлча. Ӏелас, АллахӀ реза хилийла цунна, уьш багабарца амар дира, делахь а церан хьалха ваьлла волуш волу Ӏабдуллах ибн Саба, иза ведда Мадаинашка дӀа а вахана, иза кӀелхьарвелира. ومذهبهم في الصفات مختلف, церан мазхӀаб, шайн, масалан, мазхӀаб ду церан, шайн догматаш ю церан. Делахь иза церан уьш тобанашкахь, уьш бекъабелла хиларх тера и равафидаш, и церан мазхӀаб башха-башха ду. فمنهم المشبه, царех мушаббихаш бу. Ара гу, масалан, махлукъ халикъах таръеш берш. АллахӀан сифаташ адамийн сифатех тера ду олуш берш бу. ТӀаккха ومنهم المعطل, муӀаттилаш бу царех. МуӀаттилаш, масалан, АллахӀан сифаташна непа деш, масалан, тахана хьабашиюнаш ма-дарра, я цхьайолу царех тера тобанаш ма-дарра, АллахӀан сифаташна таӀтил деш, уьш непа деш, дац бохуш, уьш дохош, хуьйцуш берш бу уьш. ومنهم المعتدل, юккъерниг ву царех боху. ТӀаккха царех равафидаш хӀунда аьлла вай иза дийцар. ШозлагӀниг, тӀаккха жахӀмийя олуш йолу тоба ю. ТӀаккха ЖахӀм ибн Сафван бохуш волу стагана, цуьнга йиллина ю и тоба. قتله سالم أو سلم بن أحوز бохуш волчу оцу къонахчо, 323-чу шарахь хӀижри терхьанца вийнера и стаг, и тилар тӀе нах кхойкхуш хилла волу. Церан мазхӀаб, масалан, АллахӀан сифаташкахь التعطيل والنفي, сифаташна таӀтил дар, уьш дац бахар, царна непа дар ду, وفي القدر القول بالجبر, Делан къадарангахь церан, тӀаккха адамийн харжам бац, тӀаккха бохуш долу. Иштта и дош ду церан. وفي الإيمان, ийманехь القول بالإرجاء, муржиаш бу уьш ийманехь. Муржиаш бу бохург хӀун ду? Масалан, ийман дагца теш хилчхьана кхачо ю, тӀаккха матца еш йолу Ӏамал а, меженашца еш йолу Ӏамал а оцу чу йогӀуш яц бохуш ю, иза и муржиа Ӏакъидат ю церан. ТӀаккха ففاعل الكبيرة عندهم, доккха къа дина волуш волу стаг царна гергахь مؤمن كامل الإيمان, ийман дуьззина волуш. فهم معطلة, муӀаттилаш бу уьш, АллахӀан сифаташна непа деш бу уьш. جبرية, тӀаккха жабари бу уьш. Жабари бохург хӀун ду, адамийн ша дечу белхашкахь харжам бац бохурш бу уьш. Муржиаш бу уьш, وهم فرق كثيرة, дуккха тобанаш шайна юкъахь бекъабелла бу-кх уьш. КхозлагӀнарг, тӀаккха оцу мубтадиӀий тобанашха аль-хаваридж бу. وهم الذين خرجوا لقتال علي بن أبي طالب. Ӏела, АллахӀ реза хилийла цунна, оцунна дуьхьал тӀом бан арабевлларш бу уьш, بسبب التحكيم, цо хьукм дайтар бахьана долуш. مذهبهم, тӀаккха церан мазхӀаб, хаварижий мазхӀаб, التبرؤ من عثمان وعلي. ТӀаккха Ӏелах а, Ӏусманах а дӀацӀанбалар, дӀаберзар ду. ТӀаккха, والخروج على الإمام, имаман, бакъволчу имаман дуьхьал бовлар ду, إذا خالف السنة, суннатан хилаф цо йича, тӀаккха, وتكفير فاعل الكبيرة, доккха къа дина волуш волу стаг, цунна такфир дар ду, وتخليده في النار, иза жоьжахати чохь даиман хир ву алар ду. وهم, уьш шайна юкъахь فرق عديدة, тобанаш ю. ХӀара хаварижий таӀриф ю, тӀаккха вай ахӀлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат. Ӏели хьокъехь, АллахӀ реза хилийла цунна, кхидӀа мел болуш болу асхьабашна хьокъехь а, хӀокхул хьалха долчу вай дакъошкахь дийцина ду, берриг сахьабаш безар, тӀаккха царна АллахӀ реза хилийла алар, царна къинхетам бехар, царна гечдар дехар а, церан гӀалаташ, сакхташ ца дийцар а, иза ахӀлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидатах ду. ТӀаккха иштта ахӀлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидатах доккха къа дина волуш волчу стеган хьокъехь йолуш йолу Ӏакъидат дийцар вай. Амма тахана, масалан, ахӀлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидатах болуш болчу нахана тӀе хаварижаш бохуш долу хӀума тӀедожо а гӀерташ, цхьаболу дешна бу бохуш болу нах, дешарна уьш гена бу, Оцара дуьйцуш долу хӀума уьш иза эшпаш бу, цара буьйцуш болу нах тахана бан а бац. Цхьа кӀеззиг цхьацца адамаш шаьш долу долчохь цхьацца адамаш ду, делахь а шайн существование йолуш, тӀаккха шайн шорта йоккха тоба йолуш, шайн цхьа иштта адамаш дан а дац тахана. ТӀаккха тахана, тӀаккха иштта дешна бу бохуш болчу наха, дешна нах аьлча, эшпаш хир бу, и дешна бу бохуш болчу наха дуьйцуш дерг ахьлу сунна вал джамаӀа, царна тӀедуьйцуш долу и хӀуманаш, уьш цхьа а бух болуш дац, эшпаш боцург. Цундела стаг ша дешна хилча, я ладоьгӀуш Ӏаш болу, дешар болчу нахана цо дуьйцург ца къастало, шена эхь хета деза, делахь хӀоршам кхета хир бацара дуьйцучух. Кхечарах ма эхь ду-кх суна, охьахиъна дешна ву бохуш. Ӏилмангахь хиянат, ямартло яр Ӏилмангахь, доцург дийцар, эшпаш биттар ма эхь ду-кх аьлла, делахь а и эхь ду иза, и эхь ийманах ду, тӀаккха и ца хилча, и эхь мичара хир бу. ЙоьалгӀа йолуш йолу тоба ал-къадарийя ю. Къадарийя олуш йолу тоба ю. Цара хӀун боху: «وهم الذين يقولون بنفي القدر عن أفعال العباد». Оцара лай белхашха къадара непа до цара. Цара хӀун боху: «وأن للعبد إرادة وقدرة مستقلين». Лай шен къаьсттина, отдельно лаам бу, шен ницкъ кхачар ду боху. АллахӀан лаарх, цу АллахӀо ницкъ кхачийтарх. Оха хӀун ду, независимо, АллахӀан букъа лаахь а, АллахӀо ницкъ кхачийтахь, ца кхачийтахь, адамо шена луург дан, цунна шена лаам бу цуьнан, шен и луург дан ницкъ кхачар ду боху цара. И тоба а галъяьлла ю, وأول من أظهر القول به معبد الجهني олуш волу стаг ву уггаре хьалха и элларг, في أواخر عصر الصحابة, сахьабашийн заман чаккхенехь. تلقاه عن رجل مجوسي في البصرة, цхьа огнепоклонникера и идеологи цо Басратехь хьаэцна. وهم уьш فرقتان، غلاة وغير غلاة, и къадарияш, уьш ши тоба ю, гӀулат барамал тӀехбовларш бу, ينكرون علم الله, Делан Ӏилман инкарло ю цара. Ва гуш Далла, масалан, хиндерг хьалхехь хилли ца хаьа боху цара. وإرادته, цу АллахӀана, масалан, цхьа хӀума ца лаьа боху цара, وقدرته, цуьнан ницкъ кхачар бохург ду, цу АллахӀана, масалан, цхьа лайно деш долу хӀума, масалан, АллахӀана лиъна деш дац, и цу лайно ша а лиъна деш ду боху. Цу АллахӀо ницкъ кхачийтарца деш дац, и цу лайно ша шен ницкъ кхачарца деш ду боху цара. ТӀаккха, وخلقه لأفعال العباد, лайша беш долу белхаш цу АллахӀо кхолларна а инкарло ю цара. وهؤلاء انقرضوا, уьш Делан къинхетамах дӀабевлла, уьш тахана боцуш бу, иштта галъяьлла Ӏакъидат йолу нах тахана боцуш бу. وغير الغلاة бу, делахь царех бисна цхьайолу тоба йисна. يؤمنون, делахь уьш теша, بأن الله عالم بأفعال العباد. АллахӀана хаьа боху цара лайша лелон долу хӀума. لكن ينكرون وقوعها بإرادة الله وقدرته. Делахь цара инкарло йо АллахӀан лааманций, цо ницкъ кхачийтарций, وخلقه, цо кхолларций, и белхаш эга бохучунна инкарло ю цара, وهو الذي استقر عليه مذهبهم, церан мазхӀаб шена тӀехь сецна йолуш йолу Ӏакъидат и ю-кх. ПхоьалгӀа йолуш йолу тоба ал-мурджиа, мурджиаш бу, وهم уьш الذين, и нах бу уьш, يقولون بإرجاء العمل عن الإيمان, Ӏамал ийманах тӀехьататтаяларца олу цара, أي تأخيره عنه. Олу ийман, вай ма-хаъара, дог тешам бу. Ӏамалш маца йолу, меженаш йолу, дагца йолу даже эр ду вай, и Ӏамалш оцу тешамах тӀехьататтаелла ю боху цара. Бохург ду, فليس العمل عندهم من الإيمان, Ӏамал, масалан, ламаз, марха, хьаж, закат хуьлу, иза ийманах дац царна гергахь. والإيمان مجرد الإقرار بالقلب, ийман царна гергахь декъа дагца тешар ду. ТӀаккха ламаз деш и вацахь, марха кхобуш и вацахь, масалан, зина деш и валахь, къаьркъа молуш валахь а, тӀаккха ийман дагца иза АллахӀах тешаш валахь, فالفاسق, фасикъ стаг عندهم مؤمن, ийман долуш ву, كامل الإيمان, ийман кхоччуш дуьзна волуш. وإن فعل ما فعل من المعاصي, цо Ӏеса хӀуманах хӀуъа дойхьа а, أو ترك ما ترك من الطاعة, Далла мутӀахьа, Далла тӀедехкина Ӏибадатех цо хӀуъа дитахь. وإذا حكمنا بكفر, цара бохуш дерг ду хӀара. وإذا حكمنا بكفر من ترك بعض شرائع الدين. Масалан, хӀокху динан шараиӀашах, динан Ӏибадаташах цхьа хӀума дитинчу стагана вай керстаналлица хьукм дахь, فذلك لعدم الإقرار بقلبه, цо дагца цунна мукӀарло ца до дела ду иза боху цара. Цара иштта дагца тешна а волуш, вуьшта кӀадо йина, мало йина, иза ца дора аьлла дац иза. لا لترك هذا العمل, Ӏамал йитина аьлла деш дац шаьш и такфир боху оцу муржиа бохуш йолчу тобано. وهذا مذهب الجهمية, жахӀми мазхӀаб ду иза, وهو مع مذهب الخوارج على طرفي النقيض. Иза тӀаккха хаварij мазхӀабаца тӀаккха вовшах дуьхь-дуьхьал дохош ду иза боху. ЯлхолгӀа йолуш йолу тоба ал-МуӀтазила, муӀтазилаш бу, уьш муьлш бу аьлча, أتباع واصل بن عطاء, ӀатӀа кӀант Василан тӀаьхьа богӀуш берш бу уьш, الذي اعتزل مجلس الحسن البصري, тӀаккха Хьасан ал-Басри мажлисан цунах дӀакъаьстина иза, وقرر, цо сацдина, цо шегара аьлла: أنا الفاسق في منزلة بين المنزلتين. ТӀаккха оцу муӀтазилаш церан Ӏакъидатах фасикъ стаг, доккха дин волуш волу стаг, ийманах дӀаволу иза, бусалбанах дӀаволу иза, керстаналла чу ца вужу иза. Бусалба вац иза, я керста а вац иза. Царна гергахь, церан галъяьлла Ӏакъидат ю, وهو, делахь дуьненахь ду церан хьукм. Ткъа эхартахь хаварижаш царна, масалан, там бо цара, эхартахь даиман жоьжахати чохь хир ву боху цара доккха къа дина стаг. في ذلك, тӀаккха Ӏамр бну Ӏубайд ву боху. وتابعه في ذلك, цунна тӀаьхьавезна, оцу Ӏакъидатехь Ӏамр бну Ӏубайд тӀаьхьавезна. ومذهبهم في الصفات, масалан, оцу муӀтазилаши мазхӀаб АллахӀ сифаташкахь ат-таӀтӀил ду. АллахӀ сифаташна инкаро яр, тӀаккха кал-жахӀмияташка тера. وفي القدر, масалан, ницкъ кхачаргахь къадарияш бу уьш, ينكرون, цара инкарло йо, تعلق قضاء الله, тӀаккха وقدره بأفعال العباد, масалан, АллахӀ кхел, цуьнан ницкъ кхачар лай белхашка хоттадаларх, дехкадаларх цунна инкарло еш бу уьш. وفي فاعل الكبيرة, доккха къа динарг оцу муӀтазилашна гергахь, مخلد في النار, жоьжахати чохь даиман хир ву боху муӀтазилаш. وخارج من الإيمان, ийманах дӀаваьлла ву боху цара, في منزلة بين منزلة الإيمان والكفر. ТӀаккха ийманий, керстаналлий оцу шинна юккъехь хир ву иза боху. Бусалба хир вац, я керста хир вац. وهم, уьш, عكس الجهمية في هذين الأصلين. Жахмиюнаш бӀаьстенехь бу уьш оцу шина аслангахь. Цул тӀаьхьа, тӀаккха аль-Каррамийя олуш тоба ю. Иза أتباع محمد بن Каррам, тӀаккха Каррам кӀант Мухьаммадан тӀаьхьа богӀуш берш бу уьш. 255-чу шарахь, хӀижри терхьан царна кхелхина. يميلون إلى التشبيه, мушаббихӀ бу уьш. АллахӀ ша кхолларх тера веш бу уьш. Галъелла тоба ю иза. والقول بالإرجاء, муржиъаш бу уьш, وهم طوائف متعددة, масех тоба ю уьш. БархӀалгӀа йолуш йолу тоба ас-Салимийя олуш йолу тоба ю. Муьлш бу уьш аьлча, أتباع رجل يقال له ابن سالم. Салим кӀант олуш хилла волчу цхьана къонахана тӀаьхьа богӀуш берш бу уьш. Делахь церан Ӏакъидат ду, يقولون بالتشبيه, мушаббихӀ бу уьш. Масалан, Халикъ, АллахӀ, масалан, кхолларх тера ву цара. وهذه هي الطوائف التي ذكرها المؤلف. ТӀаккха и тобанаш ю, хӀокху муаллифа Ибн Къудама ал-Макъдисичо хьахийна хилла йолу. ثم قال, цул тӀаьхьа аьлла цо, тӀаккха ونظرائهم, царех тернаш, مثل الأشعرية, ашӀарияте тера, масалан, ашӀари олуша, цхьа тоба ю ашаӀираш олу царех. أتباع أبي الحسن علي بن إسماعيل, ашӀаричун тӀаьхьа богӀуш. كان في أول أمره, шен белхан юьхьехь, и Абул-Хьасан, тӀаккха Ӏали ибн ИсмаӀил ал-АшӀари, шен белхан юьхьехь يميل إلى الاعتزال, муӀтазили хилла иза. حتى بلغ الأربعين من عمره, шен хенах 40 шо кхаччалц муӀтазили Ӏакъидат тӀехь хилла иза. ثم أعلن توبته من ذلك, Цул тӀаьхьа оцу иӀтизалах шен тоба билгал а дина цо, ша тоба дина хилар гуча а даьккхина цо. وبين بطلان مذهب المعتزلة. МуӀтазилашна мазхӀаб доьхна хилар, иза а билгал дина цо. وتمسك بمذهب أهل السنة. Ахьлу сунна мазхӀабах таса а велла и цул тӀаьхьа, رحمه الله, АллахӀ къинхетам бойла цунах. أما من ينتسبون إليه, тахана шаьш ашаӀираш бу бохуш болу нах, فبقوا على مذهب خاص, цхьа къаьсттина долуш долчу мазхӀаб тӀехь бийсина уьш, тӀаккха يعرف بمذهب الأشعرية олуш мазхӀаб. لا يثبتون من الصفات إلا سبعا. АллахӀан сифаташах ворхӀ сифатан бен исбат ца йо цара, мукӀарло ца до цара, уьш сацо ца до цара. زعموا, цара, زعموا, харц дов до-кх цара, أن العقل دل عليها, оцу ворхӀ сифатан хьекъало тӀе нисво боху, ويؤولون ما عداها, уьш доцуш кхидӀа долу АллахӀан сифаташна таӀтӀил до-кх цара, таӀтӀил до уьш, непа до цара уьш, тахьриф хуьйцу цара уьш. وهي, и ворхӀ сифат, المذكورة في هذا البيت, хӀокху байтехь хьахийнарш ду уьш: حي عليم قدير والكلام له إرادة وكذا السمع والبصر. ТӀаккха дийна а ву иза, хууш ву иза, ницкъ кхочуш ву иза, тӀаккха къамел деш ву иза, лаам болуш ву иза, иштта хезаш, гуш ву иза. И ворхӀ сифатана исбат йо, кхидӀа долчарна таӀтӀил до-кх цара, хуьйцу цара маьӀнаш, харц маьӀнаш хуьйцу цара. ولهم, царна ду, بدع أخرى, кхин а бидӀаш, في معنى الكلام والقدر وغير ذلك, АллахӀан каламигахь цхьацца бидӀаш юкъадаьхна цара, иштта къадарангахь а. Иштта хӀорш вай охьахиънарш, фиракъаш, тӀаккха мубтадиӀаш, бидӀи хилла йолуш йолу фиракъаш, доцца церан, тӀаккха муӀтакъадаташ дара. ХӀара шадерг ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатан бахьане хӀумаш ду. ТӀаккха галдойла хӀумаш ду. Цул тӀаьхьа оха муаллифо хьахдо: وأما بالنسبة إلى إمام في فروع الدين، тӀаккха كالطوائف الأربعة، فليس بمذموم. الخلاف في الفروع، фуруӀашкахь йолуш йолу, масалан, хилпало. الفروع бохург хӀун ду хьалха, жамӀ фарӀ бохучунна жамӀ ду иза. وهو لغة, лугӀатехь хӀун ду, ما بني على غير, ша доцчу кхечунна тӀехь доьгӀначунах фарӀ олу. واصطلاحا, Ӏеламнехан истилахьехь, ما لا يتعلق بالعقائد, Ӏакъидатех ша доьзна доцург ду иза, كمسائل الطهارة والصلاة ونحوها, масалан, ламаз эцар, ламаз дар, и санна долуш долу масаилашах фуруӀаш олу. والاختلاف فيها ليس بمذموم. Тахана, масалан, оцу фуруӀашкахь йолуш йолу ихтилаф имамашна юкъахь, иза, масалан, сий ца дац, бохург ду, масалан, хӀумма дац цуьнгахь. ТӀаккха тахана, масалан, ШафиӀи мазхӀаб, АллахӀ къинхетам бойла цунах, тӀаккха Абу Хьанифа, АллахӀ къинхетам бойла цунах, тӀаккха Ахьмад, Малик, Дала къинхетам бойла царах. И санна царна юкъахь, масалан, ламаз эцарехь, ламаз фараизашкахь, ламаз сунанашкахь, тӀаккха ламаз дар, оцуьнан долуш долу сунанашкахь, ваджибаташкахь а хилла йолуш йолу ихтилафаш, уьш, масалан, сий, тӀаккха шайш, тӀаккха муӀлам аьлча, цхьа а шайгахь эшам болуш а, масалан, шайгахь сакхт долуш дац уьш. حيث كان صادرا عن نية خالصة, вуьшта цӀеначу ниятца а, ижтихӀадца а, иштта эгна ду уьш, لا عن هوى وتعصب, безамаш, дегӀан лаамаш тӀехь боцуш, я тӀаккха хӀуьттаренна лелийна хӀумаш дац уьш. لأنه وقع في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Иштта ижтихӀад а, и санна долу фуруӀашкахь долчу масаилашкахь хилаф, ихтилаф йоьжна пайхамар заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна инкарло ца йина, حيث قال في غزوة بني قريظة, тӀаккха Бану Къурайзат царна тӀе гӀазот дечу хенахь пайхамар аьлла хилла, Ӏалайхиссалату вассалам: لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة. Бану Къурайза болчу дӀакхаьчча бен цхьаммо малхбуза ламаз ма дойла. فحضرت الصلاة قبل وصولهم. ТӀаккха уьш дӀакхачале ламаз хан, Малх зама тхан тӀейиънера. Бах, тӀаккха فأخر بعضهم الصلاة حتى وصلوا بني قريظة. Цхьаболчара аьлла, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, Бану Къурайзат яхь бен балан ламаз ма де аьлла. Аьлла вайга, аьлла, ламаз цара тӀаьхьатеттина, тӀаккха, وصلى بعضهم حين خافوا خروج الوقت. Цхьаболчара хан дӀаяларна кхерабелча, цхьаболчара ламаз дина. Цара, масала, пайхамар аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьайолчу тобано шен долчу маьӀнина тӀедехьана, масала, ламаз, Бану Къурайза дӀакхаччалц ца динчара. Цунах лууш дерг, цигахь бен ламаз ма де бохуш дерг дара, пайхамар цигахь бен дан мегар дац. Вокхара цунна лууш дерг сиха дӀавахар дара аьлла, хан тӀекхаьчча, ламаз Дала хан тоьхна, хан тӀекхаьчча дан дезаш ду аьлла, цара иштта ижтихӀад дина, оцу шинна ихтилаф хилла кхуза хьокъехь. Цара ламаз дина, юха пайхамар и дӀадийча, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар царна цхьанна инкарло ца йина. И хьадис رواه البخاري, Муслима дийцина хьадис ду. ولأن الاختلاف فيها موجود في الصحابة، وهم خير القرون. Оцу фуруӀашкахь сахьабашна юкъахь хилла ихтилаф. ولأنه لا يورث عداوة ولا بغضاء ولا تفرق كلمة، بخلاف الاختلاف في الأصول. Оцу фуруӀашкахь хуьлуш йолу ихтилафо мостагӀалла, оьгӀазло, юкъо йожийна а яц цо. ТӀаккха барт бохош хӀума дац иза. Усулашкахь хуьлуш йолу ихтилаф иза санна. Усулашкахь, Ӏакъидатехь хуьлуш йолу ихтилафаш, тӀаккха оцара юкъехь, масала, нехан барт хир бац. Ӏакъидатехь ихтилаф хила езаш яц иза. Ӏакъидатехь оцу имамаший, оцу виъ имамий ихтилаф ца хилла, фуруӀашкахь хилар. وقول المؤلف, хӀокху муаллиф дош, المختلفون فيه محمودون في اختلافهم. ХӀокху фуруӀашкахь шайн ихтилаф хила болуш болу имамаш уьш шайна хастам, шаьш хастош бу. ТӀаккха ليس الثناء على الاختلاف, хӀокху юкъа боьжна болуш болу ихтилаф яц и хастош ерг. ХӀунда аьлча барт гӀолехь бу, муьлххачу кепара оцу ихтилафан. Делахь лууш дерг царех бехк дӀабоккхуш бу. وأن كل واحد محمود على ما قال. ХӀора царех иза шена ша хастош ву ша аьллачу хӀуманна, хӀунда аьлча гӀолдела мужтахид ву иза оцу масъалатехь. ТӀаккха бакъдерг лоьхуш ву иза. Ша динчу ижтихӀадана ша хастош ву иза. ТӀаккха шена гучуяьлла бакъонна тӀаьхьавазарна, оцу бакъонна тӀе и ца нислахь. وقوله, хӀокху муаллифо аьлла долуш долу: إن الاختلاف في الفروع رحمة وإن اختلافهم رحمة واسعة аьлла долуш долу дош, أي إن الاختلاف في الفروع, фуруӀашкахь, ламаз, марха, хьаж, закат, Ӏибадаташкахь йолуш йолу ихтилаф рахьмат, къинхетам бу, وإن اختلافهم رحمة واسعة. Уьш, тӀаккха церан и ихтилаф хилар шорта хила болу къинхетам бу боху, أي داخل في رحمة الله وعفوه. Делан къинхетам чохь, юкъехь ду иза бохург ду иза. حيث لم يكلفهم أكثر مما يستطيعون. Дала церан ницкъ ца кхочучул совнах царна тӀе ца диллина дела, ولم يلزمهم بأكثر مما ظهر لهم. Оцу мужтахидашна, имамашна цара гучудаьллачул дукханарг царна тӀе ца диллина дела. فليس عليهم حرج في هذا الاختلاف. Царна тӀехь къа дац-кх оцу ихтилафехь, بل هم فيه داخلون تحت رحمة الله وعفوه. Делан къинхетамна, Делан къинтӀера валарна оцу кӀелахь бу уьш. إن أصابوا فلهم أجران, нийсонна тӀехь уьш, нийсонна тӀе тӀенислахь, ши ял ю царна, وإن أخطأوا فلهم أجر واحد. Уьш гӀалат бовлахь, царна цхьа ял ю иза. Дала къинхетам бойла вайна, Дала тавфикъ лойла вайна. Дала ша реза волчу нийсачу новкъа тӀехь нисдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.